Canto anch'io Canto anch'io Bentornati amiche amici ad un nuovo appuntamento con Canto anch'io Le canzoni della storia della musica italiana trasformate in dialetto bresciano Con chi bresciano non è perché anche in questa puntata ci siamo recati a Roma ad interrogare passanti Che ovviamente lamentavano il fatto che non fossero bresciani ma come facciamo a cantare il dialetto Ma questo è il nostro gioco Va bene allora la protagonista di oggi è una canzone immortale ormai Che Vasco Rossi canta ancora in tutti i suoi concerti E penso che lo aiuti a chiudere ogni sua esibizione dal vivo Alba Chiara, Alba Chiara del 1979 Spiri piano per non farlo muo Ti addormenti di sera e ti risvegli col sole Sei chiara come un'alba E sei fresca come l'aria E ti dirlo se sei qualcuno di qua E sei fantastica quando sei assorta I tuoi problemi I tuoi pensieri Vesti sbogliatamente non metti mai niente che possa tirare attenzione Un particolare Solo per farti guardare Con Federico a Piazza del Panteon Qui a Roma, grande Fede Vasco, ma tu Vasco un po' lo ascolti, ti piace? Un po'? Seguo ogni tanto Allora, respiri Facciamolo insieme Lo fai tu Questa è Alba Chiara, un classico quindi Vai Respiri piano per non far rumore Ti addormenti di sera e ti risvegli col sole Sei chiara come un'alba Sei fresca come l'aria Diventi rossa se qualcuno ti guarda E sei fantastica quando sei assorta I tuoi pensieri Ti vesti sbogliatamente non metti mai niente che possa tirare attenzione Un particolare Solo per farti guardare Dieci meno Dieci meno Portate alla casa Ma ho il dialetto brisciano Federico Allora, respiri piano per non far rumore e respire tabellase per mia fati in cell Respire tabellase per mia fati in cell In cell, che vuol dire rumore Ok, poi Ti dormite la sera e ti risvegli col sole Ti dormite Dormenti Dormenti, sì Dormenti la sera e ti risvegli Ta, ta E ta sa svegli col sole Ottimo Sei chiara come l'alba Sei chiara come l'alba Benissimo Sei frisculina come l'aria Sei frisculina come l'aria Dehentet paonassa Diventi rossa paonassa Insomma ti imbarazzi Se arguit francese Te arda Dehentet paonassa Se arguit Te arda E ta sa bella face Che vuol dire tanto da noi E me sa in igoi Quando ti perdi Cioè quando sei assorta nei tuoi pensieri In mezzo alle nuvole I migoi sono le nuvole E ta sa bella face E me sa in ingone Grande, grande Fede Poi E me sa in tua lauree In mezzo ai tuoi problemi E me sa in tua pensieri E me sa in tua lauree Laure Laure E me sa in tua pensieri Ta ghe mia oia o di isti se Ti vesti svogliatamente Ta ghe mia oia De isti Isti Seu Dai ti aiuto io Fede Vai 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 Respite a bella E non cincel Ta sa dormentet la sere Te se sveglia il cul sul Se c'era come l'alba Te frisculina come l'aria De ente fa una sascia Argun Ti guarda Te se bella Se vedi E me sa in ingone E me sa in ingone E me sa in ingone E me sa in tua lauree E me sa in tua pensieri Ta ghe ta ghe mia oio di isti se Ta mene E me sa in ingone Perfetto Argun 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 Super fatta Arda Fine Bravissimo C'è l'applauso spontaneo Dov'hai solo tu Gentilissimo Bravo Congratulazioni Alla prossima Ciao Ciao